Koronél Cesário Salustiano Haksolok deklara, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hatene tiha ona kona-ba difikuldade Forsa Armada nian, nune'e la presiza hanaruk tan. Komandante Komponente Formasaun Treinu Metinaro, Koronél Cesário Salustiano Haksolok, hato'o ida-ne'e durante vizita Tenente Jenerál Falur Rate Laek iha Sentru Formasaun Treinu Metinaro, kinta-feira, loron 17 fulan Fevereiru tinan ne'e. Kona-ba dezafius, kona-ba difikuldades ne'e, ohin ha'u halo ona aprezentasaun ba Xefe Estadu Maiór foun. Ne'ebé Xefe Estadu Maiór ohin esplika ona katak saida mak ami enfrenta, saida mak ami difikuldade, nia hatene muito bem. Ne'ebé ha'u la presiza esplika tan ba ita-boot sira tanba kona-ba difikuldades ne'ebé ha'u enfrenta ne'e, ne'e Xefe Estadu Maiór foun hatene nanis, até Xefe Estadu Maiór tuan mós nia hatene kona-ba difikuldade saida maka durante ne'e ha'u enfrenta iha Komponente Formasaun Treinu nian. Kona-ba formadores efetivu la sufisiente ba rekrutamentu soldadu foun sira, nune'e sentru formasaun halo pedidu ba komponente sira seluk hodi reforsa, nune'e númeru formadór atinje totál na'in 201. Enkuantu kona-ba formadores, ami Komponente Formasaun Treinu ne'e ami-nia devér i ami-nia misaun. Maibé komu efetivu ne'ebé agora daudaun iha la sufisiente, entaun foin daudauk liga ba soldadu rekrutamentu ou soldadu foun sira ne'ebé foin daudauk termina ona sira-nia treinamentu ne'e, kuaze ami halo pedidu ba komponente sira seluk ne'ebé mai reforsa ami. Ne'ebé se ita-boot sira hakarak hatene karik, foin daudauk ha'u-nia instrutores ne'e sira hamutuk 221 pessoas. Sentru Formasaun Militár ne'e mós iha asesór internasionál husi australianu no portugeza. Dezde inísiu estabelesimentu até agora, kuaze efetivu Forsa Armada tomak hetan formasaun. Tanba instituisaun militár tenke prodús ema ho kualidade. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.